Hello, bayasong. Lamsogo Shillong Tirkomo number YouTube channel o. Norokno YouTube tai Facebook ni je nai tongnai rokno norokno belai belai khe hambai. Tabuk tini hangrai paimani jorao miya phuru ni ang video rwi manliya norokno. Hingke tini norokno rinai. Hingke norok je thangna muchungnai rok thangdi, thangna muchungya rok ta thangdi. Hingke tini 16 tarik, 16 tarik, 16 tarik, 1 mas 2024 ni norokno house ending bo ma hai khe final no nai. Norok video no puila ni simi paithak jora nai tongdi, tei kwtal wngwi channel nai tong hwnkhe channel subscribe khaidi. Tai kaisa kok norokno sanai, norok ano comment khaina swkang norok, ang norokno kok rijak tongo, 4 theke 5 de norokno success rinai hinwi weekly o, weekly o. Hinkhe norok ani video no pura agini preview video naimani pore o norok ano comment khai sadi, fraud, faltu, number omok somok. Hinkhe norok a video rok naiyawi norok hurda comment ta khaidi. Hinkhe abo ani bai khoti wnglak, norok bai se khoti wngnai. Tamoni bai hinkhe norok oro no nai mano. Norok video bo nai mano, pura video thanai saptani. Hinkhe jodi miya phuru bo ang jodi miya 15 tarikh o miya hangrai ni din hinwi ang gap nakha, hingke 15 tarikh o bo norokno jodi guti rwkhe norok success wngkha bo hinwi kha kao. Hinkhe kok kwrwi FR o norokno ang thwngnani idea bo sai rio, FR o jodi success manya hinkhe SR o norok success nadi hinwi norokno ang kok rijak. Hinkhe norok FR ya khe, norok sob somoi FR ya khe SR o norok success mannai. Jodi FR o success manliya hinkhe norok SR o 100% success mannai. Abo kubui kokno. Norokno ang tabuk agini hai guti kwbangma rwya, guti kom rwo, jate norok house ending tai norokno koyekta guti norokno rwi rijago aswkno. Hinkhe bayasong norokno ang tini booking number bo rinai. A booking number ni phai phano mano, norok sob somoi abo kom khe thwngdi, FR tai SR o. Hinkhe booking number wngkha khe puila norokno booking number rinai, tarpore chwng house ending chini digi thanglainai. Norok bai booking number hinkhe naidi. Ang booking number swimani, chaita booking number swimani bisingo miya phuru 31 phai thangkha. Hinkhe 31 ni value ni je phaijakna bad khai je phaijiya nono norok play khaidi, jemon 36, 63, tarpore 86. Hinkhe 31 kaisa tongmani miya phuru SR o success wng thanglaha. Hinkhe tai oro tongo, oro tongo tinta number, hinkhe norok o tinta no play khai naidi, norok success manani phano chance tongo. Hinkhe norokno o sapta kaisa o norok o tinta number no norok play khai mano. Hinkhe khakao norok buji khana hinwi, hinkhe naidi 36, 63, 86. Hinkhe o tinta number norok play khaidi. O sapta o phaidi phainai phaiya success mande mande manya obo not saimanya, hai phano ani hisabo chance tongo phaiwi bo. Hinkhe norok play khaidi, norokni hamjakma tei chuba mano, ano support khai mano norokni tei. Hinkhe ano norok joto support khainai, norok joto success mannai. Hinkhe bayasong norok video no puila ni simi paithak jora choya karwi nai tongdi, chwng norokno tabuk phunukna thangwi tongo house ending bahai khe kok tai bomo hai khe success man. Hinkhe bayasong chwng tabuk tak thanglainai, miya phuru phaio 16 tai 16 bai, 16 tai 31. Okay, 16 tai 31 chwng miya phuru mankha. Hinkhe 16 tai 31 mankha, hinkhe chwng obono nai naidi. Chini guti o chwng sai mankha, oro plus khai khe 7, obono plus khai khe 4. Hinkhe chini house tai ending o phaio 7 house, 7 ending. Hinkhe 7 house, 7 ending chwng mano oro. Hinkhe aboni 7 house, 7 ending ni poreo bo chwng hai hai guti bo manjak tongo. Hinkhe norok obono 47 tai 74 khai bo play khai mano. Mane art duita no bo norok loge play khai kha khe chanai ni ang norokno ma hino. Hinkhe bayasong norok video no nai tongdi, tabuk haino hai tongkho, video paiyakho. Hwnkhe norok oro just house tei ending se mankho. Hwnkhe 7 house, 7 ending, 4 house, 4 ending norokno rikha. Hwnkhe teibo formula tongkho, norokno formula phunuknai. Hwnkhe norok bo 7 house, 7 ending, 4 house, 4 ending. Okay. Hwnkhe tabuk wngnai chwng 6, sorry, 16, 16 tei 31. Chwng obono twma khainai naidi, obono plus khaidi chwng. Plus khaikhe naidi 63, 36. Hwnkhe 63, 36 chwng mankha. Hwnkhe nokno je samani kok, omo khe phano kogwi mano, hwnkhe 11 kaisa. Okay, hwnkhe 11 phano phainani chance tongo, pair koikha twkha. Hwnkhe norok nugwi mankha na oro. Hwnkhe tarpore chwng haino hai norokno oro tinta number rikha, norok chajak khe play khaidi, chajak khe play ta khaidi. Tarpore chwng thangnai aboni paithangkha, aboni paimani yagulo chwng thangnai tabuk juwai o. Hwnkhe chwng norok sai mano, chwng juwai thanai. Juwai miya phuru jodi oro juwai ni result success wngya hwnkhe chwng tini play khai mano hinwi kha kao. Naidi, juwai o tamo phai 39 tei 73, okay. Hwnkhe juwai bai miya phuru silong kuno somban kwrwi, tini crossing phano phainani chance tongo, norok abo kisa naichom di. Hwnkhe chwng juwai ni tei kaisa preview result no chwng thwi nailainai. Juwai o tamo tamo kokha, tarpore chwng thanglainai. Hwnkhe bayasong naidi, juwai o 32 kokjak, 16 kokjak, aboni bagwino naidi 16, 32. Aboni bagwino obo silongo kogo. Hwnkhe je weekly booking thwngna muchungnai rok nokno ang koinai. Norok weekly booking thwngna muchungkha hwnkhe je thwngna muchungnai rok norok naidi oro. Chwng oro mankha 13 tarik porjonto chini khela cholimani, hwnkhe oroni simi, oroni simi ek, dui, tin, char, pas, soi. Soi. Soi hwnkhe oroni simi. Oroni simi aswk bisingo norok booking thwngwi mano. Je thwngnai rok weekly o norok booking thwngwi nangkhe oro bisingo no norok booking thwngwi mano. Obo kaisa norokno ang rwi rikha formula aswk norok booking thwngwi. Hwnkhe bayasong tabuk chwng tei kaisa thanglainai morning o. Miya morning o tamo phai abo se important. Hwnkhe morning ni pore chwng thanglainai chini hit goti, normal goti o. Hwnkhe bayasong norok nai tongdi, ang kisa rwtoknani bo kisa time nango. Hwnkhe morning Sunday tir, hwnkhe chwng naidi. Miya 15 tarik 63 tei 54 phaimani. Hwnkhe 63 miya phuru phai tongo naidi, kintu tini phano phainani chance tongo. Norok nugwi mankha na. Hwnkhe chwng oro haino hai rwtok lainai. Chwng obo naidi miya 15 tarik, hwnkhe oro to Sunday, Monday bebakno. Hwnkhe chwng aswkni simi nanai. Ek, dui, tin, char, pas, soi, sat aswk. Hwnkhe o bisingo no, o bisingo no norok weekly thwngna hwnkhe thwng mano, weekly thwngya hwnkhe ta thwngdi. Norok je weekly number sannai rok nokno ang duita jinis rwi rikha, norok oro play khai mano. Dorkar nangkhe norok 30 ta number soi nadi, 30 ta number o norok 10 taka khaino salo 300, 300 khaino thwngdi. Hwnkhe 300 taka ni norok dino nangkha hwnkhe 500 mannai, nangya hwnkhe bo painai aswkno. Hwnkhe bayasong norok bagwi tini aswkno, malaiyano tai next video o. Hwnkhe tabuk norokno rinai hit guti, hit guti wngkha de tinini. Norok bagwi tini ang oro mano hwnkhe 71, 41, o duita, tarpore 69, 39. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha na, ek, dui, tin, charta guti norok, charta guti norokno hit guti rikha, hwnkhe norok play khaidi, norok nija hamjakmani, norok play khaidi, norokno guti kwbang rwjakya, just obo jotono house ending ni guti si, hwnkhe norokno booking guti bo rikha, tinta number, hwnkhe ang play khainai no, hwnkhe tini bagwi aswkno malaiya no tai next video go bayasong, hwnkhe jotono hambai.